Бик зур рахмат. Бик зур рахмат. Бик зур рахмат. Тағын әбейізге түшіп кетті әлі. Бұлы мен мұнда деп шығарыр кебек. Тұғы яқы балконнан. Әбей дегеннен шынапты әбей тәрбиесінде өскен бағаларын бәқітлі деп саңым мен. Нешік кіне болмасын, әті әнені бір шол көрсек, отпыс уақытларында көрдік мекен. Өз кәшкенәнлары таныштырдылар мекен, мен әбөзен әтейін бөзен. Шолай өстек ішін көбі өз ауылда, әті әнен іштей оң мен. Шолдан сон әті мене мәдениет үртіна директор болып, оңаш қашқана рәхәтләніп, менің білен шөғіліне башлады. Менің музыка яқтан шөғілігімді аша башлады. Әбі хаман менің жырларыны ап қайтам да, әті тыңлы да, анары әбей тыңлайынды. Олым қая мен тыңлайым әлі, бүтін тықырықларына кіріп өтіп жырладым мекен дей. Ол тіге, мұна, бұрып жырлап өтірмесен, тіге торығына жіберсен енді, мұна мұнда тықырықларына кіріп өтмейінсін. Шыман көре, залда да көрем әбейлеріні. Шулай оқ, келесі жыр, менің ератқан жырларымның бірісі әбейлерге бағышлап, лекен залда бұ жыр аңға бағышланған әбейде отыра, әбекей отыра. Шыман көре, Әбейлер, есен болығыз сіз, есен болғанда біз әлі анықлар, анықшықлар, Құдай тағала сізге сәлеметлік берсін. Әбейіме. Әткәй, әнікәй, ғымыр бір сәләрді Біз бит үстік сенің қойныңда Бала шағым бүтін матур шағы Ұзды әбігей сенің яныңда Ағы әбінің аппақ тілеклері Юл көрсетті Шақларда таянышым, юанышым бұлдым Язмыш көпірлерін шықпанда Өмір ұзған сайын сағындырым Кәтіше ауыл ұрамы Сенің білән Юрген су бойлары Чилек шиған Урман қырлары Ағы әбінің Апақ тілеклері Юл көрсетті Шақларда баянышым, юанышым бұлдым Язмыш көпірлерің шыққанда Yazmış köprüler
Әбекей қоя. Біздің кинода түшкен Әбекей біздің залда отыра бүгін. Ана үшін көңілден, нәшуші бауларынан бөлек етіп, ялтырдылар істелік етіп. Әбекей, зоқ ұзын еллар яшы. Мен айта ол, әтіректіде еші енді ол біздің Әбекей. Міне, мен айта, қойтқан сайын бір яңа бала білен қойтасын дей. Мейтем шылай, ешіра қойтырға тұршыны. Бек зор рахмет, мені матур етіп ұтыра ол бүгін біздің арада. Мені телевизорда көргенсіндер, енді Фатаховлар династиясын тұрмышқа кетірген Әбекей біздің. Бек зор рахмет, дұслар. Нәрсе, жырлай біз мәттеге жырны сіз яратқан. Енді халық яратқан жырларын жырладық. Вилдей кәмітін үш. Вил Червенский. Виль Червенский и симфамилия. Ильдар Суваев. Тимур Ахмеджанов. Айдар Валиев, Татарстанның атқазан атысы Ринат Валиев. Қаза! Новая музыка! Әде бірге жылымыз ма? Жылымыз ма? Бірге жылымыз. Жырлаймыз. Сізді бүгін киноға түшірілер, видеоға, шыма көре, жырлаймыз, мұқыра. Сейлім санду ғашларға.
ratta, tonna ratta, sire uzak, shurla da da yola da, tonna ratta, sire uzak, shurla da da yola da. Gafu itegesin.